Biscuit. Sera ko. Non te ong, non labangso video ba release alo. Awasi kecho ahormu sita nangli pen le ingpu pon ingo. Neli nang nelo. Apu ke editing lo. Alangli editing nangcherapdunlo, labangso lyrics video ketok pon nangcherapdun, neli ning samlo lasi. Video ka-release mate bangso alun ka-release ining cheparong pon, bisikut kecho pon ipu lasi mane. Alang, Bisikut. Thomas Ronghang editor aphansi pangpu pon pu laso bisikut ke. Iya. Ta, ta, ta. Tan, tan, tan. Alangli producer si pen po. Lapen neli ke edit pusi thekthelang hede seta. Bisikut. Klem pilo. Bisikut. Pusi langno dak seta. Tek, tek. Tek and open. Lasi ya bisikut bang la tho aning alanglitum alun. Yo. Mesen ajok. Singer ta dak masi dolo ya lapu hela. Lalo lasi la. Langno. Alangli si mepik lasi lo pini bang. Lasi chopo lasi langno mo cho le. Ining cheparong video ka-release jo, Lunjir akimi kabonda pon alun non rat aphan panong ponsi mane upload ponlo lapen anse nangpachethang pidunnon kadokave rat labangso Karbi Top 10 kelang subscriber atum an aphan seta choningri dunlo. Lasi bangso bisikut nelitum ingpu pon ikpo. Oh, ake hai. Ingpu no. Thomas Ronghang. Kangpu hut paklang nai ha. Arjume pen lo. Pankaj Official YT YouTube channel aphan sitame neli ahin pen alanglitum channel aphan anso se pachingthur nang lapen neli alanglitum aphan sitame chorolo, a singer lapen a lyrics writer mate a tune kiri atum aphan sitame choro parpiklo lapen anso se kapachingthurji Karbi YouTube channel biasa ahin pen ke Pankaj Official YT YouTube channel ta penang an famous lo lapen laso channel ta klangdap pikpik video lun amukha sitame update chak pikpik lasi non pini ta new alert song release elo Thalang Thalang pu a video ta prapjin nanglang pu lapen laso bisikut abang hedi ho. Neli hala editing klem he a lyrics langno dak sitame thekthelang sitame lake nanglitum seng pakeng po ya nang than nang bon nangpo lapen comment nangpachini ke nangsotlo. Lapen bisikut abang neliphan ekdom nangpanong pen vanpi apot. Ekdom. Nening arong pinglo lasi amat kehek pu koson nang hek ning ne. Labang king dalang unboxing mo de yo. Unboxing. Unboxing. Oh. Unboxing. Hello yo. Mari ke, chalo, chalo. Singer lo lake. Kadu ke live si nangdam. Lain tika. Oh. 90 minutes ago. Lain tika. Toko per chunang. Kecho po de lo temang ya kang. Lap ya lap. Nesi ya trok ya. Ikum doni. Apa, Pak? Oh. Kemisan, kemisan. Kemisan, Korea Raya. Korea Raya di. Singer aja chelang ma. Nang link share la. Link share la. Bangso him kecholong lake ne kopai lo pusi chipudamlo. Athema akehai Thomas Ronghang pusitame netum nangkacherapdun. Video edit ke naturally achet jiji si kapangrum nang pina. Tuve jo pangthang mek jangje tang amat lasi. Itum abang ning kangsam pen labangso him. Him paplang pu aplang jerok. Labangso him si alangli pen chorap phruilo lapen pu babat ado kado kado lapen Karbi Top 10 kelang arat abangphu abangphi atum aphan pusitame bangso a video kelang abangphu abangphi aphan tame kardom pajirlo. Kelang guna pot. Lasi non abang ke ne labangso him chopon thupo, ko-an chome ma. Oh, good, good, good. Photo palu nang lang mo. Aadhaar card lo thang lang. Bung lep lep mo. Lang, Maggi mo. Dalo de studio lo.